Ya Allah, ini abang, orang abang cari ke bang, pembeli ini dagangan apa sepi-sepi banget nih bang. Udah nggak apa bang, jangan handphone mulu, ah saya jadi pusing lah bang, ini dagangan sepi mulu. Kalau mah diapain ke bang? Ah gila, abang mah begitu mulu jadi orang, bukannya kita, aduh bang. Apa sih ngoceh mulu ah? Ini dagangan bang, gimana sih bang? Gimana apanya, orang-orang belum ada. Dulu abang mah kalau mau usaha bagaimana kayak bang caranya bang? Kalau besok merame itu besok gue bakar. Abang bisa banget dan dagangan sampai begini ada aja diomongin. Masa dagang dibakar? Keliling kampung perut apa lapar, RT nggak ada pikirannya, gimana ini? Nah, lapar banget ya, nggak ada makanan. Hah? Kaget-kagetin aja lu. Pucut di ila, apa? Pucuk di cinta ulam tiba. Gua kira Iwan ulam. Lu ada noh. Hah, tukang somai apa apa tuh? Tukang bubur itu, tukang bubur. Kita makan bubur aja ya. Lu megang duit kagak? Gua mau jangan pakai tanya. Ada. Ngutang. Oke dah kalau gitu. Urusannya RT. Ayo. Alhamdulillah. Bubur ada juga. Ya, ada ya? Ada. Banyak. Aduh. Jangan nunggu aja lu kayak lagu banget. Lagu banget tukang bubur pakai pelayan. SPG pelanggan. Luna. Selamat datang di bubur cinta kami. Buburnya namanya cinta. Jangan salah, bubur cinta kami di sini ada hidangan yang sangat spesial. Spesial. Iya dong. Di sini ada pencuci mulutnya. Oh, cuci mulut. Iya. Tunggu ya, saya buatkan dulu. Oke. Iya. Diajak Pak RT ya? Iya, enggak. Iya, dijadiin bini. Waduh, habis itu malam pertama berantem. Pelanggan, ini buburnya. Makasih ya Luna. Silakan dicobain. Jangan salah, di sini hidangannya sangat istimewa. Enak kan? Buburnya enak. Muka dia kagak enak. Jangan gitu dong. Ah, abang ganteng. Aduh, saya makan ya, Po. Ya silakan abang ganteng. Kalau ngeliat dia, ya Susana. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana rasanya? Nggak enak. Enak maksudnya. Jangan salah, bubur buatan saya endes banget. Oh gitu. Rasa nggak endes? Rembes kali. Dia nggak make. Lupa aku. Aku lupa, iya. Aku lupa. Oh iya, apa tuh? Hidangan spesialnya di sini. Iya. Pencuci mulut. Iya. Rinso kali. Rinso. Gue dengerin. Sebentar ya, kumpul ya. Ya. Tunggu loh. Gue dengerin dia ngomong pegang. Gini ini. Dibilang ngembleng. Hey, nih hidangan spesialnya, pencuci mulutnya. Pencuci mulutnya. Cobain dong. Kali rinso. Iya. Sebentar ya. Aku tinggal dulu. Iya. Ya? Ini bantuin. Itu udah lu kasih. Udah bang. Abang lihat aja di sana. Iya, pokoknya lu jagain dah. Oke deh abang. Bang. Alhamdulillah ya hari ini udah ada yang datang juga. Habis kita. Oh, habis ya bang ya? Iya, lu Syukur ngedumel alhamdulillah, mulu sih Bang. dari tadi. Itu gunanya saya ngomel bang. Ngomel-ngomel mulu ngapain ngomel? Abang sih main handphone mulu. Sekarang kan kalau begini. Iya. Nah, ya bang. Cuci mulut ini biar bersih kali ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Apa jadi? Katanya cuci mulut. Ya, taplak bubur. Maksudnya tuh bukan dibegituin cuci mulutnya, tapi dimakan. Ya Allah. Kamera. Roll it. Action. Bang, itu kok dagang mas sepi, bang, abang juga kan capek loh ini. Dagang gak ada laku-laku. Nggak punya pikiran banget lu bang. Orang lagi apa ya bang ini? Laku warung. Ini mah. Cut, bukan warung. Roll in action. Buruan. Cut, ulang. Belum, lihat kayak mereka dah. Kamera roll in action. Enak nggak rasanya? Nggak enak. Enak, ya enak. Pasti enak kalau bubur buatan saya. Oh ya, aku lupa. Hidangan spesialnya belum. Apa tuh? Cuci mulut ya belum ya? Mulut. Sebentar. Aduh. Ini enak banget ini. Lalu dapat amat, Bik. Ambil bersih betul. Oh, gua lapar. Ini gua kan pulang kampung. Ini pencuci mulutnya. Sangat indah. Sini bantuin gua dulu. Cut, sebentar ya. Cut. In action. Ini dagang kita. Lu sih dari tadi ngomel mulu kayak jam-jam mana saya? Cuci mulut, cuci mulut, cuci mulut. Nggak bakal ada pelanggan Iya sih. Ada dari cuci mulut ya. Iya. Kita kabur lagi. Jadi cuci mulut dulu. Ya. Cut. Dulu baterai lobet. Jalan. Astagfirullahaladzim. Kurang. Cut. Kamera roll in action. Cuci mulut, Dik. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ini anak. Tadi cuci mulut. Sorry, saya gua kelihatan. Kamera roll in action. Cuci mulut ini biar bersih. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Apa jadi? Katanya cuci mulut. Ya, taplak bubur. Maksudnya tuh bukan dibegituin cuci mulutnya, tapi dimakan. Ya Cut. Dulu action. Jangan lupa like, comment, and subscribe Doyan TV Official. Lucunya rame-rame. Bang, nggak lucu. Ini bohong. Iya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Cut dulu. Jangan lupa like, comment, and subscribe Doyan TV. Lucunya di sini. Saya ulang. 1. Doyan TV Official. Lucunya rame-rame.